P'un ai'r ogof enwog yn randir mwyn, yr ail greu yn Rhegaron neu'r llyfrau T. Llew Jones, mae Twm Sion Cati wedi treiddio i is-ymwybod y genedl. Ydy hirin da a doeth dyna'r ddelwedd draddodiadol. Ond mae yna dystiolaeth yn y llyfrgell genedlaethol sy'n dod i cig ffeithiol ar yr asgwrn ffuglenol. Yn achlysurol, mae yna rhywbeth yn dod ar werth ar y farchnad nag ydym ni'n gwybod dim beth i gefndir o. Doeddwn ni rioed i clywed amdano fo'r blaen. Ond yn sydyn reit, mae yna ddiddordeb mawr yno fo. A dyma rholyn achyddol go arbennig. Oherwydd cysylltiadau gyda y teulu y gwelwn ni hach ar yr holyn, ond hefyd yr unigolyn sy'n gyfrifol am greu yr ach, a hynny yn ôl y 1591. Mae'r gwrthrych ei hunan yn adrodd hanes teulu'r Fychanied o Hengwrt. Y teulu hwnnw, wrth gwrs, a ddiogelodd lyfr coch hergest un o lawysgrifau pwysicaf Cymru. A mae'r ach yn mynd â ni nôl i'r penaethiaid a'r tywysogion Cymreig, rhyw arddangosfa o statws y Fychaniaid o fewn cymdeithas. Hyd ond os da chi ddim yn deall y manylion, siawns eich bod chi'n gwerthfawrogi'r corona, yr arfbeisia ac enw ambell i dywysog yn rhan o'r ach. Ac ydych chi'n iawn i feddwl mae'r cyfateb canoloesol i'r Ferrari yn y dreifiwr math ma o beth. Ond nid y Fychanied sy'n wir yn gwneud yr ach yma yn ddiddorol. Mae yna gymeriad arbennig yn ymddangos. Mae gennych chi reit y môn yr ach gyfeiriad at y person a'i creodd o. A dwi ddim yn sôn am y person sy'n gwneud y sgwennu ac yn peintio, ond y person sydd yn rhoi'r wybodaeth i'r person sydd yn gwneud gwaith yna. A'r unigolyn yma ydy Thomas Jones of Fountain Gate yn Ngheredigion. Pwy yw hwnnw meddech chi? Wel, neb llai na Twm Sion Cati. Da ni'n gyfarwydd â Twm Sion Cati mewn nifer o ffurfiau, o ryw Robin Hood Cymraeg. Da ni'n gyfarwydd â fo hefyd trwy nofela T. Llew Jones. Mae'n ddigon posib bod y Thomas Jones go iawn, rhyw fymryn yn wahanol. Chydig iawn da ni'n gwybod amdano fo. Da ni'n gwybod iddo gael ei enni tua 1532. Mae o'n cael pardwn pan ddaeth Elizabeth y gyntaf i'r orsedd y 1559. Da ni'n gwybod pam. Tybad oedd o wedi bod yn fachgen gwyllt yn ei ieuenctid, tybad oedd o wedi bod yn lleidar. Roedd yna ryw reswm iddo fo gael pardwn swyddogol. Ydy o'n gwella wedyn? Wel, da ni ddim yn siŵr. Mae o'n ymbarchuso. Be mae o'n wneud fel unrhyw entrepreneur ydy mae o'n llenwi'r bwlch sydd yn y farchnad. A dwi'n siŵr i fod o wedi derbyn dipyn go lew o arian am gael gwneud y math yma o ach. Sut da ni'n gwybod? Wel, mae ganddo ni'n rhyfedd iawn i wyllus o. Felly, y darlun yma o Twm Sion Cati sydd yn byw mewn ogof, wel, anghofiwch am hynny'n llwyr. Mae ganddo fo dŷ, mae ganddo fo gartra, mae ganddo fo dda. Gwr bonheddig sydd yma, ac wrth gwrs Thomas Jones of Fountain Gate, gentleman ydi o, nid rhywun sy'n byw mewn ogof. Os unrhyw le i Twm Sion Cati yn dychymyg ni yn y stori yma? Yn sicr. Gafodd o dipyn o draffath yn Rhegaron yn dechrau'r ail ganrif ar 15. Erbyn hynny, roedd o'n rhyw fath o ryw lywodraethwr lleol, ond bobl bach mewn y bobl am ei waed o, yn trio crogi i fab o, yn trio trywanu yr hen Thomas Jones ei hun, gradur. Ond, a mae yna ryw elfenna yn y chwedl sydd felly. Ond does dim rhaid i chi fynd ar ôl y chwedl yn unig. Dwi'n gobeithio mae be mae rhywbeth fel yma'n ei ddangos ydy, mae ganddo ni dipyn o rog mewn bywyd go iawn yma. Ac os ydych chi am entrepreneur cyfnod Elizabeth y gyntaf, does dim rhaid i chi fynd ddim pellach na Thomas Jones of Fountain Gate. Ia, hyd yn oed os ydych chi'n ei alw fo yn Twm Sion Cati.